Woi! Waduh. Waduh. Yang pas kito ke ruang itu, nah, datang lah ya kalau ini, kalau sempet balik gawe sempet datang gitu. Iya, langsung dari sini. Wah, tadi mendung-mendung lemak. Ini caknyo mulai agak panas lagi nih. Mano lawannyo nih? Sultan dak? Sultan yang datang nih, kaum-kaum dak atik yang datang nih. Gilo, kalau dari sini cak bagus kan lapangannyo kok. Dari sini cak bagus kan, benar. Itu nih sewa nih, sewa untuk ini nih. Juni atau Juni, Juli. Wih, rontok ini. Langsung sewa lah kita untuk internal kita main di sini. Harusnya. Pasti rame kalau internal di sini. Wah, ini cek sound, cek sound. Videographer. Nah. Ngapo sepi nian? Ini nih, gilo nian ini. Anu, bajunyo. Kamu pakai ini kan, mantap kan? Panas, Ki. Aku dak pakai. Lah hitam tambah hitam ini dak pakai. Ini ya. Atau ini latihan nih. Woi! Harus semua out bae tadi. Jangan gugup, oi. Santai, jangan panik. Kawe! Oke. Waduh. Kaceng jago tengah, oi. Kaceng jago tengah, oi. Sorry, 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 sorry. Jalan kau, Fit, lagi, Fit. Tapi tengah deh. As. Asik tengahnye. Nah. Awas, kau. Kiper, kiper. Awas, awas, Ko. Awas, Ko. Bagus, Nil. Wih, gila, Cok. Tengah. Awas, dalam. Kiper. Waduh. Dapet, dapet, laju lagi. Fokus, Mariam. Kejar, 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 kejar. Woi. Awas. Kiper, kiper. Eh, tengah, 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 tengah. Kiper. Maju, San, lari, San.